الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sagi بإذن الله تعالى, yal ass n lḥedd nxeddem-d kra n temsirin neɣ kra n ddurus n usefruri n wawal n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Mazal-aɣ deg uḥric wis 12 di surat Lbaqara. Newweḍ-d ar laya tis 38. I yellan, wa ɛlikum ssalam a ccix. Deg-s laya anda i d-yenna Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla: قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Nenna-d ddurt iɛeddan, ad nɛiwed kan akkagina, yeɛni d taḥawact kan akkagina belxef, belli Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala di Lqur'an yenna-d belli itub ɣef Adem ɛalayhi ssalam, ur itub ara ɣef Iblis. Ayɣer? Axaṭer Lqur'an yenna-yaɣ-id belli Adem d lmeɛṣiya i yexdem, mačči d lfisq, am wakken i d-yenna ɣef Iblis. Lmeɛṣiya akked lfisq mačči kif kif. Lmeɛṣiya yexdem-itt Sidna Adem ɛan ḍuɛf. Yexdem-itt d lmeɛṣiya Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, walakin itub ɣer Sidi Ṛebbi ɛazza wa jall. Yenna-d Ṛebbi deg wawal-is: فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه وهدى. Yesla i kra n wawalen n ttuba ɣur Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla, itub fell-as. Iblis yegguma i wakken ad as-yesǧed i Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, axaṭer lameṛ n Ṛebbi mačči i Adem, yenna-yas d lameṛ n Sidi Ṛebbi, d tiɣri n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, netta yerfed tuyat-is, Ṛebbi yenna-d: ففسق عن أمر ربه، ففسق عن أمر ربه. Yeɛni di surat Lkahf i d-nnan ayagi: ففسق عن أمر ربه. Wagi Iblis d lfisq i yexdem. Yefka-yas lameṛ Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, ur s-yenni ara yerbeḥ, yenna-yas direct ala, direct xaṭi, أنا خير منه. Yeqqar-as d nekk ay axir n wemdan-agi ajdid i d-txelqeḍ akka ɣer ddunit. Nenna-d belli d acu d amgarad yellan gar Tawrat u Linǧil akked Lqur'an ɣef temsalt-agi n Sidna Adem ɛalayhi ssalam akked yemma-tneɣ Ḥewwa, akken d-bedrent rriwayat. Nenna-d c'est que rriwayat-agi i d-bedren akkagi, Nnaṣara u Lyahud, nnan-d belli d Ḥewwa i d-ikelxen Adem, d Ḥewwa i t-id-isuffɣen di lǧennet, d Ḥewwa i yellan complice nettat akked cciṭan, لعنة الله عليه. Lqur'an yenna-d le contraire n wannect-a, yenna-d Sidi Ṛebbi: وعصى آدم ربه فغوى، وعصى آدم ربه فغوى. Donc, Adem i ixedmen lmeɛṣiya, donc responsable amezwaru ɣef lmeɛṣiya neɣ ɣef liḥala ideg i d-ggran après, d Adem. Même Ṛebbi di tazwara, uqbel ad yečč, acu s-yenna? Yenna-yas: فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. Di taɛrabt, yenna-yas: ḥader ad ken-id-issufeɣ di lǧennet, i sin yid-wen, ḥader ad ken-ikellex, ad teffɣem si lǧennet, lǧennet lqaɛa, ad d-nini mačči lǧennet igenwan, axaṭer-nni ad tessufriḍ weḥd-k kan Adem. فتشقى. Sini فتشقيا. Neɣ ad tessufrim i sin yid-wen. La Bible d le contraire n wannect-agi. Ad d-qqar belli tameṭṭut iɛuqeb-itt Sidi Ṛebbi s lɛada n ccher, iɛuqeb-itt s tarwa, d weqraḥ di tarwa, akk tili ddaw leɛnaya n wergaz, et cetera. Aṭas n rriwayat i d-bedren Wudayen akked Inisṛayiliyen, rnan-tent-id ɣer tektubin-nsen. Ṛebbi, en réalité, di Lqur'an i d-iqqar belli le responsable amezwaru aneggaru d Adem. Axaṭer lameṛ-nni amezwaru yesla-t-id Adem ɣur Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Même tiɣri i yefka Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, yefka-tt i Adem. Fala, yenna-yas: يا آدم, même Iblis ad t-ixzu Ṛebbi, acu s-yenna? يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد؟ Mbeɛd yenna-yaɣ-d Sidi Ṛebbi di taggara: وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. Yeɛni, yeggul-asen belli ar d lxir i wen-bɣiɣ, ar d ayen yelhan i wen-bɣiɣ, ameɛna ikellex-iten, parce que Sidna Adem ur d-imajini wara belli ad ittukellex s yisem n Ṛebbi. D-imajini wara belli yella umdan neɣ yella lxelq izemren ad iggal s lekdeb, ad yessexdem lqadasa, lɛaḍama n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell, i wakken ad yeskiddeb ɣef wayeḍ nniḍen. D acu i ɣ-d-yenna Ṛebbi? فدلاهما بغرور. S lɣurur, issufeɣ-iten-id mbeɛd dikil, di nnaɛim ideg llan. Donc, ad qqaren wigad-agi-nni belli, nenna-d belli Tawrat daɣen akked Linǧil ur d-bdiren ara ttuba n Adem. Tawrat akked Linǧil, la Bible, Lɛahd Lqadim i s-qqaren, akked Lɛahd Ljadid, Tawrat d Linǧil, Lɛahd Aqbur, neɣ Lɛahd Amaynut, ur d-bdiren ara i sin belli Adem itub ɣer Ṛebbi. Mi Ṛebbi, di Lqur'an, yenna-yak itub. Imasiḥiyen, d acu d-nnan? Yeɛni tiktubin-nsen, yeɛni, i qqaren belli yusa-d Lmasiḥ ɛalayhi ssalam, Sidna Ɛisa, i wakken ad yesfeḍ ddnub. Lxaṭi'a-nni n Adem, i k-yeqqar, tuccḍa-nni n Adem, tbubb-itt akk tarwa-s ǧil men ǧil, yusa-d Ɛisa ɛalayhi ssalam, yefka iman-is d asfel, i wakken ad yessupprimi ddnubat n wiyaḍ, وهذا من غير المعقول, d lekdeb, yeɛni Ṛebbi subḥanu, هل ترى tura ad d-nini taddart Iɛeẓẓugen, taddart Tirsatin, Ifriḥa, ad d-nini 10000 n medden xedmen akk lxaṭi'a, ad ruḥeɣ weḥd-i nekk ad tt-xellṣeɣ? Yeɛni Ṛebbi, yeɛni dagi nukan ad tt-nmuqel, yeɛni, d acu d-qqaren wigad-agi nniḍen, ad naf belli d tuksiwin, d tuksiwin n leqder ɣef Ṛebbi. Ṛebbi atan yenfa ɣef yiman-is ṣifat ḍḍulm. Nekkni ad s-tt-nelseq. Donc ilaq ad nɛass iman-nneɣ acu nhedder di ccɣel yecban wigi. Rnu, ṣifat ḍḍulm-agi d tagi, d tamzert tamezwarut i yesɣer Ṛebbi subḥanu Adem ɛalayhi ssalam. Yenna-yas, ur ttqerribet ara ɣer ttejra-ihinna, ayɣer? فتكونا من الظالمين. Ay ma tqerrbeḍ ɣer wayen yellan, mačči d ayla-k, mačči d cci-inek, mačči d rrezq-ik, aql-ak d ḍḍalem. Wa ḍḍalem neḥṣa akk lɛuquba-ines ɣur Sidi Ṛebbi d acu-tt. Mazal yeɛni aṭas n rriwayat, ma tettunefk-aɣ tegnit sya ar tikkelt nniḍen, ad nernu ad nemmeslay fell-as, ncallah. Ad nuɣal ar laya tis 39 neɣ tis 38 dinna, وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. Après kellex-iten, nenna-d, ttwakellxen, yeɛni, Adem akked yemma-tneɣ Ḥewwa, donc, ffɣen si lǧennet. Yefka-d Ṛebbi, issefru taneqqiṭ s tneqqiṭ. Di laya-agi di surat Lbaqara, yenna-yak, tamezwarut, iggull-asen أنني لكما لمن الناصحين. Iggull-asen Iblis belli nekkini ar d lxir i wen-bɣiɣ. Tis snat, دلاهما بغرور, yeɛni ikellex-iten, iskaddeb fell-asen. Tis tlata, yenna-k أزلهما الشيطان, ur telli ara d Ḥewwa, ma akka d-qqaren wiyaḍ. فأزلهما الشيطان عنها. أزلهما neqqar-as s taqbaylit tuccga neɣ tuccḍa. Tuccḍa. Donc dagi ad nefhem kra yimnuda acu ɣ-d-qqaren. Dagi d ttbut belli ur yelli wara deg lǧennet igenwan, di lǧennet lqaɛa, xaṭer amer di lǧennet igenwan d aɣelluy ara d-yeɣlin neɣ d aṣubbu ara d-iṣubbu. Yenna-yak, tuccḍa d-yecceg, yeffeɣ deg umḍiq ideg i yella, am akka ara d-tiniḍ deg lǧameɛ-agi yeffeɣ ɣer berra. أخرجهما مما كان فيه. Tagi d taneqqiṭ nniḍen. المسؤول الأول والأخير d Adem. Ayɣer? D'après d acu d-iqqar Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, yenna-yas: فلا يخرجنكما, i sin yid-wen, من الجنة فتشقى. Weḥd-k. Donc, keččini rak responsable ɣef tmeṭṭut-agi d ak-d-xelqeɣ akka. Ṛebbi acu ɣ-d-iqqar daɣen? ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي. عهدنا إلى آدم, mačči إلى حواء. Donc, ilaq ad nessexdem ciṭuḥ allaɣ-nneɣ. Tayeḍ nniḍen, فعصى آدم ربه. فعصى آدم ربه فغوى, ur d-inni wara teɛṣa tmeṭṭut-is. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه وهدى. Adam-agi daɣen itub ɣer Ṛebbi, Ṛebbi iqbel-as ttuba-ines. فتلقى آدم, mačči tameṭṭut-is, neɣ di sin-is, Adam weḥd-s, من ربه كلمات فتاب عليه وهدى. Donc dagina attan ur tesɛi wara akk la responsabilité tmeṭṭut-agi n Sidna Adem ɛalayhi ssalam. Umbeɛd acu d-iqqar? Taneggarut, ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. D acu d lmustaqarr? Listiqrar di ddunit, d imeḍqan anda yettdiplasi umdan. Atan deg Tefsatin, atan deg Ɛeẓẓugen, atan deg Tizi Wezzu, atan di Friḥ, atan deg Uẓeffun, atan di lakul-agi n dagi, atan d lqahwa-ihin ukessar, et cetera. Yeɛni d imeḍqan akk anda yeddawar umdan di ddunit. Anda yezdeɣ, anda ixeddem, anda yestqehway, anda yettett, anda yetturar sport, et cetera. Nɛam a ccix. Lmaɛica, بارك الله فيك. Ak yeɛfu Rebbi, voilà. Donc, tis snat, yenna-yaɣ-id, dagi d الأماكن، المستودع, di l'aya di surat Al-Aɛraf, yenna-d, فمستقر ومستودع. Listiqrar atan, nebder-it d acu-t, lmustawdaɛ, qqaren kra yimnuda d aẓekka. Anda ara yemḍel. L'aya nniḍen ad yeqqar, فيها تحيون, deg-s, di lqaɛa-agi fi d-ihedder. Neqqar-as s teqbaylit amaḍal, lqaɛa en général, neqqar-as amaḍal. D'accord, a ccix, nkemmel fell-as. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ihi nenna-d aytmaten lmustawdaɛ iqsed-d deg-s Sidi Rebbi d aẓekka, ikemmel-d yenna-d: فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون تارة أخرى. Tagi di surat Al-Aɛraf. Ad d-iqqar belli deg umaḍal-agi deg ara teddrem, deg ara temmtem, deg ara d-teffɣem i tikkelt nniḍen. Yeɛni yawm lqiyama, neɣ qqaren-as yawm lbeɛt, asmi ara ɣ-d-issufeɣ Sidi Rebbi ɣer yawm lqiyama. Donc, yenna-d lqaɛa-agi ara nedder, xas akka, ɣer kra yimnuda, xas akka di ɛaṣer ssurɛa, neɣ akken qqaren akken tura di ɛaṣer lfaḍa, mi ulac wara yemmten deg igenni, xas yemmut deg igenni tamḍelt-is di lqaɛa. فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون تارة أخرى. Ihi, nenna-d l'aya-agi tis 38, ad d-iqqar Sidi Rebbi: والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Aqbel ayagi, l'aya tis 37: قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Acu yebɣa ad d-yini Rebbi subḥanahu ɛazza wa jalla dagi? Yenna-d: فمن تبع هداي فإما يأتينكم مني هدى. Ad ken-id-yas lhidaya sɣur-i, akken i ɣ-d-iqqar Rebbi subḥanahu. Win iḍefren abrid-agi n Sidi Rebbi, win iḍefren abrid-agi n tidet, abrid-agi n lhidaya, n tuɣalin ɣer Rebbi subḥanahu, win kan d abrid n leslak, akk, ama i leɣbayen n ddunit, ama i leɣbayen n laxert, yenna-d acu i d lǧaza-ines? فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Wagi d ccerṭ ttabiɛa, ɣef umdan i t-id-ihedder dagi. Di surat Ṭaha yenna-d: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. فمن اتبع هداي. Ittabaɛ di taɛrabt, akked tabiɛa mačči kif kif. Di surat Lbaqara d-iqqar: فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Xas ur ttaggaden, ad ṭṭsen di laman weḍman, acemma ur ten-ittaɣ. Atnad di leɛnaya n Sidi Ṛebbi subḥanahu. Di laya nniḍen: أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Axaṭer deg ubrid n lhidaya i llan. لهم الأمن. Ɣer-sen laman i yezreɛ Ṛebbi subḥanahu deg wulawen-nsen. Di surat Ṭaha: فمن اتبع, rnu amer ukan ad nekcem ɣer rraya. Xaṭer lhidaya n Sidi Ṛebbi, nezmer ad d-nini aṭas n yemdanen i d-ikecmen ɣur-s. Aṭas n yemdanen i yellan deg-s, aṭas ur yettẓalla wara. Mi yettagad Sidi Ṛebbi, akini ttagadeɣ nekk Ṛebbi, ttagadeɣ ddeɛwessu n taddart, ttagadeɣ ddeɛwessu n lǧameɛ, ttagadeɣ ddeɛwessu n lwaldin, xeddmeɣ lwaǧeb-iw kima qal ccreɛ, di leǧwayeh nniḍnin, ur ttẓallaɣ ara, neɣ ahat ur ttuẓumeɣ ara, neɣ ahat ur d-ḥuǧǧeɣ ara, neɣ ahat ur xeddmeɣ ara les devoirs-agi. Lqur'an acu ɣ-d-yeqqar ɣef temsalt-agi? Yenna-yak atan di laman i yella, xas akkagi ula d netta ur d-yekcim ara ɣer rraya. Mi ma yerna yekcem-d ɣer rraya, ccɣel am akka ara d-tiniḍ ur yettḍurru ara yernu yettenfaɛ ara. Ur k-yettḍurru, ur k-yettenfaɛ. Ur k-ixeddem lxir, ur k-ixeddem ccer. Wagi d lemtel, yeɛni, ولله المثل الأعلى. Donc, Ṛebbi subḥanahu d-iqqar, ma yella اتبع هداي, yekcem-d ɣer ubrid-agi, ɣer ubrid iṣeḥḥan, yekcem-d ɣer tẓallit, yerra-d tiɣri i Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, yekcem-d ɣer Remḍan, ara d-yerzun fell-aɣ ɣef tewwura, neɣ ɣef tewwura quelques jours, ncallah. Donc, wagi yekcem-d ɣer rraya, yenna-d fell-as Sidi Ṛebbi: فمن اتبع هداي, yerna s tussna, yeɛni ilaq ad yeɛbed Ṛebbi عن علم, mačči عن جهل. Ad yettẓalla, ilaq ad yeḥṣu amek, ayɣer yettẓalla, d acu d tẓallit, d acu d lferq gar iqamat ṣṣalat akked tadiyat ṣṣalat. Yeɛni lxilaf meqqer. Mačči kif kif kker-d kan ẓẓal, mbeɛd ur ẓriɣ d acu d lmanafiɛ-ines, d acu d lbit-ines, d acu lemɛani n les gestes-nni, d acu lemɛani n wawal-nni i d-qqareḍ akken di tẓallit. Mi ara tt-étudiyeḍ, mi ara tt-txedmeḍ kan akka, وجدنا آباءنا على أمة. Yeɛni nufa-d imawlan-iw ad ttẓallan, donc ula nekk ad ttẓallaɣ, ccɣel wiratiyen kan. Mi ma yella ɣriɣ ɣef tẓallit-nni, d acu lmanafiɛ i tesɛa? Lmanafiɛ ɣer da, mačči d ayen i nezmer ad d-nemsel deg yiwen n dders neɣ di sin neɣ di 10. Donc ad d-iqqar Sidi Ṛebbi: فلا يضل ولا يشقى. Atan mselleḥ s leslaḥ n liman wa ttaqwa, la tuɣalin ɣur Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Laya tis 39 ad d-iqqar, mbeɛd ikcem-d ɣer Banu Isṛayil: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. Donc tagi laya tis 39, tis 40 di surat Lbaqara. Ara nexdem, yebɣa Ṛebbi, d aḥric wis 13, ad d-nemmeslay fell-as ddurt d-iteddun, ma yeḥya Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Donc, aytmaten, ihi, aql-aɣ newwi-d tamuɣli kan akka gina s umata, neɣ s taḥawact kan akka gina, ɣef temsalt-agi n Adem ɛalayhi ssalam. D'après amek i tt-id-yebder Lqur'an Lkarim, nefka-d kan akka kra n tḥawact ciṭuḥ kan di la Bible n Lɛehd Aqdim neɣ Aqbur akked Lɛehd Ajdid, nenna-d mtawan deg yiwet n temsalt, mwafaqen belli d Ḥewwa i ikelxen Adem, lameɛna la Bible tenna-d belli lɛuqubat-nni si kif kif ama ɣer Wudayen ama ɣer Ineṣraniyen, lameɛna ttuba ur tt-id-yebdir. Imasiḥiyen bdan-tt s yiwen wudem nniḍen, nnan-ak comme quoi d Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam i d-yefka Ṛebbi d asfel i wakken ad yesfeḍ ddnubat n tarwa n Adem. Yeɛni, ayagi ad d-nadi ma yella nsers-it deg lmizan n Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, ad naf belli ur yegzisti wara ccɣel am wagi.